Die Kandidaten freuen sich für Dr. Sandra Köhldorfer 41. Bei Hochzeit auf den ersten Blick sorgt die Expertin Jahr für Jahr dafür, dass Singles mit ihrem optimalen Partner in den Hafen der Ehe schippern. Jetzt war es aber auch bei ihr soweit, im Finale der Kuppelshow machte ihr Partner Reihen ihr einen Heiratsantrag. Nicht nur Sandra war komplett aus dem Häuschen, auch die Kandidaten freuen sich mit ihr. Auf Instagram teilte Sandra ein paar Fotos des Antrags, darauf reagierten zahlreiche Kandidaten mit herzlichen Glückwünschen. Was für eine Überraschung, schrieb beispielsweise Peter, der dank Sandra in dieser Staffel sein Glück gefunden hatte, auch seine Ehefrau Jacqueline gratulierte, ich freue mich so sehr für euch. Aber auch Kandidaten aus älteren Staffeln hinterließen in der Kommentarspalte liebe Worte und gratulierten. Herzlichen Glückwunsch! Ihr beide habt offensichtlich euer Perfect Match gefunden, schrieb unter anderem Mario, der im vergangenen Jahr dabei war. Und mein Herz will follow you, maybe you will find me, I like to party, I always been up for the feel, I have a pull. Now all I desire is your touch to hold and sing, all I need is your kiss for a special thrill. You are my life I never thought I would fall, I think about you through every night and day. I just tribe in here to you I just tried, been here to you all the time, you say you loved me can you tell me is you really, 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 really you in my heart, if you say you loved me Oh, baby, I like my actual heart what I do, but things like this is, we will do you back to know that I love you I am always really cool, I am strong and brave, I'm stubborn as hell You don't want to find me, but I will fall, I think about you through every night and day I'm just driving here to you all the time you say you love me Can you tell me, is you really, really, really in my heart? If you say you love this way, I was your star when you really want to shine You love my life, I never thought I would fall I think about you through every night and day I just driving here to you all the time you say you love me Can you tell me, is you really, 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 really you are my heart? If you say you love this way, I am my heart will follow you, maybe you will follow me